Ar híte de asé 1,80,000 manúic aijja 8 bosór óiye, sáikkoróre 1,80,000 manúic zodi faiyé hoódde óile, toi iín sáikkorór de no, iín honó loizaibálla hoódde no. Duniyaré uttú dahádde. Toi añáráttu 14 lak asé, 14 lakoré zodi 8 bosóror mazé 1,80,000 sáik goijjé de óile 40 bosór, 60 bosór, 50 bosór foijjonto sáik gorar mazé táigile goi 14 lak maincóre. Toi añáráttu bosóre 3,500 foijjonto manúic ó. Toi 3,500 óile 8 bosóror mazé 3 lak ói giyé goi añáráttu. Toi añáráttu haliya lóti ekkán hoóru lóti entezar accílam, dhaktor Yunus de asé mani Thailandor mazé Ruáingar mutalek boitók goríbo de yián sai accílam. Toi saiyóre de asé mani hailla fúni de 1,80,000 manúic Mion laine de asé mani loizaibó hoódde yián fúinne bicí kúci laiggé, hondilla kúci laiggé, hoitó sailé ratiya gúm zai no fari, hondilla kúci laiggé. Toi arekkán híyattu perecan aizar goittó hondilla hoitó sailé perecanot añára. Toi añáráre hondilla loizadde, keéngorí loizadde, yián báfa sintar mazé así. Ki de asé añáráre Bangali hoi loizadde, ki Ruáinga hoi loizadde, yián konfam no goré, saf no goré. Toi ar añáráre hoçé loizadde, yiáno no hoó. Toi no hoó de hísabe de asé mani añára decót de Arkan, añára Arkanor mazé fottí ekzon zaibolla toiyar ói giyé goi. Toi incállah zaiyum goi. Toi añáráre zodi zaidde óile añáráre de asé mani international community support loiyóre zedúkkun añáráre safe zone óiti loi ar thúkbe foijjonto di añárar lakkán alok gorí safe zodi zaga banatte óile añára fottí ekzon. Toi añára garíyo no tuaiyum, saikelo no tuaiyum, kessú no tuaiyum, zar zar family loi tete añára goliyum goi, zar zar górottú tete, añáráre fúnigottú loi zana foribó. Ar híte de asé 1,80,000 manúic aijja 8 bosór óiye, sáikkoróre 1,80,000 manúic zodi faiyé hoódde óile, toi iín sáikkorór de no, iín honó loizaibálla hoódde no. Duniyaré uttú dahádde. Toi añáráttu 14 lak asé, 14 lakoré zodi 8 bosóror mazé 1,80,000 sáik goijjé de óile 40 bosór, 60 bosór, 50 bosór foijjonto sáik gorar mazé táigile goi 14 lak maincóre. Toi añáráttu bosóre 3,500 foijjonto manúic ó. Toi 3,500 óile 8 bosóror mazé 3 lak ói giyé goi añáráttu. Toi ikká baráto táibo, Ruáinga loizaito táibo, homat no homibó. Toi añára no home fán, home fán, ekku fúañti bekkún añáráre zodi ekkán safe zone zaga dedde óile, gorí dedde óile, Bangladecót dua fúañti miliyóre fura international gorí. Toi añára ehón zaibolla fottí ekzon toiyar. Toi híte de asé mani aró hoódde nam highlight no goré. Toi añáráre aijja zulum goródde 70 bosór foijjonto óiye. Toi 70 bosór zulum goittí, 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 barbar Bangladecór mela, Bangladecór ekká mela mare, Bangladecór ekká duñra diye mari dóri haçi. Toi Bangladec ekká cúñço dec hísabe añára barbar ai taráre zamela gorí, barbar taráre zamela gorí. Ar añára no forfán gorí, hás gorí, añárar Bangladeci zedukkún báiyain asé, añárar ekkán gorí ar añára no forfán gorí dibo buli añára bicí acá gorí, añára dhaktor sáb, dhaktor Yunus sábore hás gorí request gorí, tar añárattu adduffa no forfán. Toi one hoiyé de hísabe de asé mani safe zone sára Ruáingare diya no zaibo de, hén hoiyé de yiánor mazé añára bicí sairi, ekká sairi, one acá gorí. Toi hás gorí añára ehón zaibolla toiyar ói giyé goi fottí ekzon, toi safe zone sára añárar eçe honó hál no óibo. Toi ar de asé loizar de hoçé héçe Mog bagiye dec yián loi félaiye eno hoór, toi Mion laine loizar eno hoór. Toi añárar ekkán honókkan guarantee no de, honókkan date dóri no de, manúic iín 1,80,000 loizar de iín hoór, toi yiáno no hoór.